Gingers. Dan kali ini kita khusus banget karena berdua di samping aku ada Yola dan ada Nixia. Yeay, dan kenapa kita berdua? Karena kita mau rakit ini PC Mini PC ITX. Nah, untuk spesifikasi komponennya ada apa aja? Silakan Yola. Oke, yang pertama kita ada motherboard dari ASRock B450 Gaming ITX. Kemudian untuk prosesornya di sini ada AMD 3700X. Untuk SSD-nya ada XPG XX 8200 Pro yang 256 GB. Dan untuk memorinya di sini pakai T-Force Delta RGB 16 GB 2x8 GB DDR4 3000. Terus ada power supply dari Be Quiet yang Dark Power Pro 11 750 Watt. Dan untuk graphic cardnya kita pakai Sapphire ini 5700 XT. Dan untuk casingnya di sini pakai NZXT H210i Premium Mini ITX case. Nah, sebelum kita rakit lebih jauh semua komponennya, kita bakal lihat dulu casingnya lebih dekat. Yuk, check it out. Nah, ini dia casingnya udah kita keluarin. Ada apa Yola dengan casing ini? Ini seri dari NZXT yang H210i dengan ukuran Mini ITX. Ya, ini adalah versi terbaru dari NZXT. Dan untuk warnanya bisa kita lihat, ini adalah warna matte white dengan bahan aluminium. Dan untuk di sisi side panelnya ini menggunakan tempered glass. Lalu untuk front panelnya ada apa nih Yola yang baru? Ada di sini kita yang seri terbarunya ada audio Type C sama USB. Yang ngebedain dari seri sebelumnya adalah Type C-nya. Dari sebelumnya cuma ada 2 USB. Ini ada Sekarang Type satunya C-nya. diganti jadi Type C ya. Betul. Oke, langsung aja kayaknya kita langsung rakit yuk. Yuk. Oke, sekarang kita bakal bagi tugas nih. Jadi kita ngerakit dua part dulu. Nah, pertama-tama aku dulu mau pasang prosesornya. Jadi ini kita lihat tandanya. Oh iya, belum, kita buka. Tandanya udah benar. Kita udah pasang prosesor Ryzen 3700X-nya. Lalu terus aku pasang fan-nya. Kita pakai ini. Kita mau paste dulu kayaknya. Posisinya ini di bawah. Oke. Nah, sekarang Yola pasang memorinya. Memori T-Force Delta-nya ada 2 keping. Ditekan kiri kanan. Aku pegang. Oke. One more. Harusnya udah video. Oke. Nah, sekarang kita balik. SSD-nya ini unik guys, di belakang. Saya masukin aja. Oke, nah ini bautnya. Ini harus hati-hati. Oke, udah. Nah, sekarang saatnya kita pasang di casingnya.
Oke guys, ini PC-nya udah nyala dan kayaknya kurang afdol kalau kita nggak buka ini nih plastik side panelnya, di tempel gelasnya. Yola mungkin. Yola kayaknya pengen banget sih buka. Iya. Satisfying banget sih. Satisfying. Kayak cool. Bisa. ASMR bagus nih. Kita lihat langsung mengkilapnya si kacanya ini. Mantap. Oke, nah sekarang kita lihat lagi dari PC-nya ini gimana nih? Kalau aku lihat sih walaupun ini kecil ya, kecilnya mini kecil. kecil. Tapi rakitnya tuh gampang. Kenapa? Soalnya kabel manajemennya bagus sih. Kabel manajemennya bagus. Oh iya, dan untuk pasang komponennya pun walaupun dia ukurannya SDX, kita bisa pasang komponen ukuran standar. Ya memang sih kalau untuk motherboard harus sama dengan casing-nya itu mini ITX, tapi kita bisa lihat ada VGA-nya dan fan heatsink-nya juga bisa yang ukuran standar. Oh ya, terus ini juga udah include 2 fan, yang satu di sini sama di belakang satu. Ya, ukuran fan-nya itu 12 cm. Terus secara keseluruhan dari casingnya ini tampilannya minimalis banget, ya, minimalis, elegan, Clean. clean. Pokoknya ukuran yang kecil ini pasti cocok banget buat kalian yang punya space minimalis terbatas. Ya, oke guys, sekian rakit PC dari Spicy Ginger dengan kita, dan thank you for watching. See you on next video. Bye bye. NZXT H2100i, H210i, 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 H10i2, H10i2, H